Hello guys, jotono no sari kaham, hinkhe tini teisa kwtal vlog o jotono no ani family member rok no jotono no paiphlaiya hamjakma yapharwi chengukha tini vlog. Hinkhe nai tongdi ani tok rok hapnani chiyok chiyok wng tongkha sarik time, hinkhe tabuk ang kisa ri tagwi nai tabuk no free mane nokhoka nok rok phanani baire ni samung rok tangnani hinwi. Hinkhe nokhote nokhote ang tini phungo chino mane gate ni suja suja o no chino oro agi thaichuk buphang tongmani ikoro. Hinkhe phungo nukha muithumo buphangni muithumo chikon chikon thaijak. Hinkhe ang tam khlaikha mane kaisre Rahul bike rok twi nokhoro hinkhe hinkhe pherek iko pherekjaknai se hinwi nai kaisrepjaknai se hinwi nai iko phuta hamya rikha iko aswk torbaikha. Hinkhe ang omono twi rwrwi tongo mane tai bosta bo o bosta cement bosta kwcham no khop khopwi tono tang hinkha hinkhe satung tungkha hinkhe bo aswk kiyogwi maya. Hinkhe nok rogo agi nukmani amano mane bosta rok kholobwi tonwi rwo ta, thanda hinkha hinkhe mane bubar bo kotor kotor wngma nugo hinkha hinkhe ang bo satung tungya phano kisa kisa tungo atum atum tungo atum atum tungya hinkha hinkhe ba eko phini ri rikha ta hinkhe bosta hinkhe tabuk tam khlaijakno nang saimaya kho to, vlog to chengwi rikha hinkhe nai tongdi paya sak. Ani tok rok chiyok chiyok tini tangwi jani tok masa thwi thangkha miya current kwrwi hinkhe yang ang bo khel khlaijak liya kisa andro cotton bangwi tongkha current kwrwi ba kubai oro bo thwinani onek osubida wngkha tini current kwrwini bagwi. Twi bo prai 12ta rogo se current phaikhina aphuru ang phone rok charge ma rwsio hinkhe bwsani class bo tongo hinkhe phone rok aswk thwng obuliya najakliya use khlailiya hinkhe aboni bagwi phung theke vlog chengmaliya tei kisa saring theke chengkha hinkhe miya o tok sai tongmani tok masa tangwi thwi thangkha dugar sojakya ni bagwi da kun rok wngwi da thwi thangkha sai se maliya kotorma mane tamo hinai akhiring torkha. O jaga tabuk hapbaikha jokhon phunuk maliya. Hinkhe khibi rohorkha chwng to chaliya kun tongya kho. Hinkhe tobo khibi di rohorkha tang jan thwikya hinwi. Hinkhe yak kisa suina gana muikhum tangwi. Hinkhe praino andra gundra wngna nai tongkha. Hinkhe bwsa se satrai soknai. Hinkhe ang bono sarik sarigo hinkhe bono satrai soknani mane bwrwi bwsa ba hinwi nai phwrwngwi rikha. Hinkhe mane phwrwngkha bolte no sarigo hinkha hinkhe to aswk manwi rok huna nangya, prosad rok bokna nangya hinkha hinkhe sarigo bo dupkati mombati sogwi nai kisa twi khorai baroknai simi se hinkha hinkhe ba aboni bagwi. Aboni bagwi ui tongkha, hinkhe tabuk sirio kasao oro tok kainwi khir baikha. O jaga asugwi tongphaikha. Nari mandar phunukha nongno. Iko chini current tar tei se khachigwi phai ikoro nokhor thangkha da. Ang phunuk sini nokhor thangkha. Current da thango tamo tong bwla current. Dari koi ko. Phaikha. Bejar habwi thangkha nahar oro tamjani sok laikha hor burum burum chini nok gana o. Ang saka kajak ba nugwi tongkha. Tamjani sogwi laikha. Hor burum burum khe. To bongni nogrokni manwi hamyarok soklaikha na, abo to buini nokni personal bepar, chwng to nukha kisa phunugwi rwkha nongno. Mairum le sa. Ei. Bor swkang to subukma wal lai gana. Tei bwsa hwnba. Ha? A ko khora be phala. Amo rok tang hai khe rwkha tong khwla khe tei kakhe khe. Asam chari kha. Khe mang makham tongmani khe thangma khe. Nok bising phaising khe chiyok chiyok. Salsa phaiya kok kisa pohor wng tongkha phainani. Hwnkhe jotono phung kaham, miya to vlog pairi maliya, tang pairi maliya, bo sai mankha ani tamni bagwi pailailiya na. No, miya ni vlog jodi nai tongkha khe to sai manai. Hwnkhe tini phung akhe ma chengokha, disang disang wngnai, pairi manglak nai. Hwnkhe miya je muikhum phurungmani, abo teisa phunukha nongno, tini bahai wngkha naidi. Iko nahari phuta ase jaga chakya wngwi thangkha iko. Mohai wngkha kotor kotor wngbaikha. Nukgwi tongo de. Iko. Bwswk kiyok baikha. Tini tei twi rwna nanglak, bwswk khe nangano. Tini khe kholwi chasinai chwng. Je kotor kotor nai kholgaran hai phano, hai phano je chikon chikon tonwi rwno. Tamo bai chajakno saimaya kho, miya muya tubumani tongo bazarni. Abo bai phano ondoro chajaknai, hoito yakhe denta rok bai phano chajagano. Kwtak tongra thung, ulo kholna phuru, sokna phuru kholwi naisinai. Tabo norok ma chaya kho da, ada thaising phuru rwjak hwnla cha. Oh. Rwdiba. Hwnkhe tabuk phungni 5:20 siko, hwnkhe tabuk bwkha rok sui paidrop siko ang manwi rok, mane miyani mai hata rok hujakya kho, aborok tabuk hunai hwnkhe nokni samung rok khlai nagana, nok rok pharjakya kho, hwnkhe nok rok pharwi nai manwi rok huina bagwi naiphuru malai lai wano. Ko muikhumo ko denta bai songkha, denta kisa kotor kotor nainai. Hwnkhe denta bai muikhum songkha, hwnkhe tam tam mui tong phunuksini, oro mosdeng tongo, oro miya sarikni chicken tok bahan, hwnkhe omo hwnkhe muya, muya bwtwi 150 rwnai. Hwnkhe aswkno tinini chamung. Haikhe tabuk mairok chasinai, hinkhe tai video bo log rwliya, tei kaisa next vlog o malai laiwa norok bai. Jotono kaham kwrwng khe tongdi, hinkhe safety khe tongbaidi, hinkhe jotono hambai. Tai tata bye bye.